Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen Langper hawar penta non nang kiliji jangmi po ni pai krener kebarni karbi aron barim chingro mai long kachetong dunjia phan tiri kam kese sengpon labang so mai ke pachun pon jia phan mai phu ke hai hemari be lapen konchun bang ke hai singnara sang hoa phan si pek pon tanglo lapen labang so mai long bang suri si amulok pachetong dunji pusi nang pachini dun langphera ral phan karbi aron barim chingro mamaya long kachetong dunjia phan kedam ke bang awar sai pipon ji pusi local MEC mate KAAC along EM Madhuram Lekthea Hinpen Pachinipon. Horbongar nam kipu along langphera hawar pen bang suri siamuluk pachetong dunjia phan chisik chedang pon lo lapen labang suarni ke emethang karbi pindeng sumpot abang kaching thangpon edjia phan karbi anglong arada phan usitame pachinipon iglo pherang kia thengno ningjepon. Tapi saat malam itu kita dengan saya kata itu memang dengan ini sering kasar pasti ini tunda kaprek anim kirim ekroy atum korat hati itu tunda aron bari anim lapet ke adrom ekroy kabaso anim lapet adrom ekroy itu dalam kerja pacari ponje pan ini komiti desengkon balok kali. Ini tu batu nak cini lo, ya mereka tu mau masuk mana, mereka ni mereka kami jangan orang pancu je pan apa je, itu dah aku kecipi tu. Dalam ini tu orang je aron bari mereka kita cini lo mereka dia. Saya mau ke Karbi Anglong ni mau ke mana ini mau kita nonton tak kami ada job ini itu cekan cimu kesepari lah kawan tapi itu mau pakai cipit kita lagi nasional itu curug lagi Karbi Anglong masih kalau pakai alang li kami labang so ninglo labang so roman nang kita kalau kami lapor ke tu kia din kami nasional kalau kita jalan kita opini atau komunikasi so kimat hadam par sigdam teh ke lagai ini tu suruh lagi dia so anim gibi pen je anu tapi kan anim lakukan dorong tapi ke sosial pada tujuh dah hai Kata itu maka hutang kami maka ansasi masuk lagi apa nanti mobil derna mate don lah CMN pencet tapi lagi kirim di bintang semua kan video dan ini itu reading kan itu lama itu kita pensi itu non komiti sampai hawar tim tak kesenggol kalau ini lista mungkin lah bang saya main lo orang itu ngomong ini kan ini kopay lo pinidang langkera lo bangke pamuhat tapi kami naten tugas bangke na itu kacing onai langkera masar mai pulo akhirnya yang bari di alam ifansi mai ku aku pek kono dapat ke kongsi aku bangke bersing singa alam ifansi pek kono masalah soal kasih tapi kami labang so aron bari kelas kacari kerja mana bangke joglim komite lah itu Sengkon karena ini di sini dalam kalau milih dan dipilih panggilan belo dan ke kantor kami kami lalu tarik fisik bani bangke an ke dalam cara tu an tapi kita golab ya ini cara Sengkur sandap mate sandap anokum kasi karwang kayatum ruptalinar ni mai seralong katalon pon Nijang Karbi Anglong Chingthong MEC constituency ke parlo khasi kharwang khayang bong sanda bakur ke cheng 1616 aninkan 409 plenglo lapen laso sanda bakur mate sandap anokhum chingruma mai mate sengkur sandap penang ananinkan inkoira pho plengsi sengkarang ruptalinar ni mai seralong katalon ponlo labang so amai kedam tang jangmi ni phai kroi si pen kroi hini 2025 anarni hot si mesen pen talon tali ponlo labang so ruplalin katalon ponalong sengkur sandap amai phu oni sandap pen mai chepahem phu pon
kaching room bang uli sanda pen aluhi paching ni ponlo. Aluhi sarpo Gravel Sadep System Engineer KHADC Silong pen chopha ponlo la pen Riboy District Sengkur Sadep Amaipu Andreas Mama Sadep Sanbok Sadep la pen ke Silong Unit Sengkur Sadep Konchunbang pen chenglok Bius Leidop Khasi Kharwang akhe Alindokpo Habel Muktin Sengkur Kharwang Amaipu Pia Sanggalang Ratine UKPO Amaipu Ven Sunday bakur mate nokhum asar pen chenglok Sunday ba nokhum kithe kiding atum chitong dunsi Sengkur Sunday bruptalin katalon amai talon ponlo Amri pen Himari Bongrum report Karbi Anglong News Karbi Kensing Chingrumamai ke pamanpon Jamipo ni phai Croatia ni Sanglang ke hat picnic sport Chuki hola havar Chun terona rongalong Kensing Chingrumamai ke pamanpon Kensing pu amen apaya po tum ki ir penajok penang anamunit atum amen ke Kensing pu kachir atum do laso ajo Kensing det atum chingrum ra kisung ke boyhood lapen kaprek akisung katora ahut takachirap seroy thek jio phansi chingrum pen ale padonang pusi mayalong kachathan pon pado kachingrum pajoy kalidet nangji kachingrum ke kaiketa isi akemi pusi aluhi sarpo sar boson rongphar diopani college a principal chetong dunsi ramthe jaidun kachetong arat doan pen an esan chulin sarsi me chekak pon ini nang liladak la Karbi Kensing Chingrumamai nang lepan manpeng aluhi pen nang lepan nang chetong pen aso puthak nang lepan poni ning arong memelam lo project penemek prangundak la Kensing Karbi Kensing Chingrumamai pupini dak sanglanghat dak phonglang pilong kecheng si ajai megalang tum deng pon lo si lang tum nilpa aluhi pen ason si nang resource person ason si nilpa nang hang pon lo si alang tum bitung phan choro parpik lo president secretary le parang tum members ma choro parpik lo pinila son a program lang chetong nun ke nili kopai son si nili chela khapon lo si nili dak chingrum long pen ke thek run long la lo alang tum Kensing putuman kaching room jitu amoto bangalang alang tum det kaching room pen lahin kachirap sroy phat inweta Kensing bangke thana klemun ete thai seta Kensing pu anyong ching room lo butangte ki klemun e ki sohut punon jutang jubar long punon ba pirthe kereng ye phan punon logo charlie nat par ajab nasta melang tum ching room pet penlote woreng sar awar size te long thek po lapen kisus tame chelang thek po logo charlie thek po khiti batis na choklemun po asla so ka ching room pen si methang hem tun ke paprange phan methang khai ke paprange phan methang hawar ke paprange phalatum ka ching room na son si lang tum kama thapon lo selang tum phan nili suri akiro pilo lason constructive lapen lason akimi kama thapon thek pot jitu komanik la so idea ke pibang doi la hala so idea ke piabang fu lapen kadovek kachitodun apan samneli choro parpik la si mo ke wang jilang ani stame la sona Kensing bangke kaching room bangke Kensing tum kaching room bangke pinidak nile belong bilo la sonchot kali la Karbi Anglong kang pian Kensing putoman ke an suse kaching room nun pen alir alon la pen jakong orang ke piduni pansi na tumpan chuning ripen pachini la Hongkram riso nimso tumpen Karbi langpi aroy ok kipru ajame kedengpon West Karbi Anglong Karbi langpi aroy wathat lang sodung amfu abi along jangmi acheklo ni phai crazy arni Hongkram riso nimso tumpen ok kipru ajame pamanpon Nonowe kimi atum sitame Karbi jutang doan kirimwer jiaphanpura Karbi jutang doan ason amung along sitame kiklem kedampon dowerlo Lason taksi Hongkram risonim so tumpen Karbi okipru ajutang kepareng verji lapen owe kimi atum tame chini pet nang jipu akemang pen Karbi langpi aroy okipru ajamek dengponlo Bangso okipru jersong timung kachipa hempupon along sarpukon rongphar senot rongphar rong asar lapen radatum cheton dunpen mesen pen jamek pachunpon Lapen, bangso aja meke pachun ponalong, kachirap kachitodun, rongkhang, dihin, rimbang, borsing teron, riso nimso,
rong khangar lokethe giding atuman kachirabdun atum aphan an jirsong timung akero pi pajirpon Barthal Pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Angsi Nilimen Hari Jirsong Timung Topin niladak Aning kan bang asam tak pining sedame ini suri ni ring korapho maksud jang ciklu ni phai kren yar ni nilu tumar ni ani kimi paje tonsi kini ladak disu nimsu mate disu jang terang pen niladak maksud aroi hajeng long ni tum beng churiji la pen army churiji bisi pini ni tum tarik hoton dela la pen pini dak ni tum kadu kabe cetong tumas tame pini dak dolo la pen ha non het norai da kalilo bangso aron ka pincong lagi riso jang tung dak kar bilang pilong oki pu lagi non het norai tali ka pincong li aprang ha pethe kang du kun da dolo lapuson thak lapuson bang bom si pinyar ni ni khon da lapuson apor angke tangge ni ko pai lu si chima tham lagi ni tum cepang tang pon mangi da ni tum hongkram kang teng terana rong pen lo Sami natak isi kir pon tulang labang ke sami lau kepatir pi pon jam ngitung kang teng terona rong belo madla acarap citu bang ke lak irsun yang terang masih patir pi pon pini natak tadu kowe frangsi lah nili oki puji bupen alang litum curu panang ji lah isu jang tum hala alang litum nakabor ipi pen alang litum arniar be charsi pen natak long ipi ha warong si pini labang so sai pa chumji phan hiru ki phodam laga ni thom ni ki farman dolo alang ni paduk pen nasi pini alang tum paduk ajok pini kadu ka pam pharo soksi pan thek thekon long lo laga angsi kachur ponang ji laga hemtum si pen lo lapen dapsi rong arat lo lapen kadu wela rong khang hawar long ke thegeding lapen kamane sap so kamane ni kami pernah cerah dong sel pini lapisan asai kami pacun bonong lo angka cini dun ali hai kami long long ni ada di long lo lagi non het non rai pernah kapin cong apa dah kali ibu reng bonghom bangso dia nak kaiban sepini an kami litung karbi tum okipu ke bangso aron se padu bonong kok lo pan mai pan cini ye Rong mong velong troxi ang deng inti nok hum chingrumamai Kre troxi soseng denta ke parlo rong mong ve khaing tia rong along kajir rong pharpi auditorium hall along ingti nok hum chingrumamai pipon lo athepi kuri si nok humisi hemtuni si labang so athepi an ponsi pini ni phai krehini bhom tiar ni troxi ang deng ingti nok hum chingrumamai ke paman pon Bangso Mayalong Alhi Yaman Pen Kachetong Dun Akihai Prabhat CH Taro EMKAAC IC Soul Conversation Akihai Barim T Ex-President KLA Akihai Kamsing T VP KCS Lapen Kadokawe Ingti Nok Hum Chingromai Committee Lapen SGB GB Ingti Nok Hum Chingromai President Prodip Ingti INCA GS Harmon Singh T INCA VP Dilip Singh T INCA VP Kameswaring T INCA AGS Seming Leng INCA Adversar Khorsing T INCA Ingti Nok Hum Chingro Mayalong Lun Lam Anparta Kekan Kilun Pen Ning Cheparong Pon Pen Mesen Meet Pen Pachun Pon Tangte Tirikama Tumpen Alam Thele Angton Pen Arjupon Sinang Socheng Henta Pen Jonah Singh Tiso Karbi Anglong News to nilitum ingti nok hum chingruma mai piningan ingdeng troxi lo kedam tang suring ko ra troxi kri troxi ning kan pen cheng sini tum pineng anangke ingdeng troxi an ingti nok hum chingruma mai dak sucheng thenta ahabar dak romong be ahabar sidolo sinilitum ongdung pen pinita chitong lo itum labangso ingti no hom chingruma mai along abidi sara tum jok chingwai pen dak labangso mai misen pen nilitum chunlo ongdung pen ahabar tin pen nilitum chitong dipu disobai nilitum ahabar ke nilitum puet unelo setam nilitum ini bang suri sose armu nilitum chitong ilo laso chingrum puthak chingrum pen
kopi si nang tum ale kilong pon. Acha ale bangala po hello nilitum labang so kachingrum pen ke. Nilitum ni hang, ni tur ni rep ni jang. Nilitum labang so ing teaching room pen jok nilitum korte muti nilitum cetek lang nong lo. Nilitum adon nilitum korte nilitum angjer nilitum cetek lang nong lo labang so kaching room pen jok. Nilitum labang song thak thak ke bang jelang ning kanten nilitum ing tonte along ritin tan nilitum person amai deng ponji. Tapi nanti adha tum ke kadulong lea som tado tahai me te hala tum kan nang tum ahin ben pilot. O karjulong le nilitum aning kanda ke dopi kali delang tema. Setan nilitum unan along ritin dan nilitum si tije pale bom ahok lo kar julong le kar jung le dan nilitum dopik lang. Sita nilitum la is Karbi Anglong ke penan par julo sta par juje tum da dolang tan nilitum pinap pen tam nilitum bang so in teaching room nong khoma phan ke abir ta ke a message ke nilitum pinap pen pini non pen maten nilitum pacetak bom lo. Non ekrang kibang je pan ke nang tum kopi si kumat kapon. Nilitum kimatha pon ke laheno inti taru ingleng ahensek akathar nilitum chingrung pet pen ning si pet pen nilitum dona labang so apir thelong ta kapreka kuretum mason thak thak chan lo nang chijalo nang thek lo nang ri lo nang pasin nilitum chethan chimum pon bo.